Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعوذوا بالله من جب الحزن. قالوا: يا رسول الله، وما جب الحزن؟ قال: واد في جهنم يتعوذ منه جهنم كل يوم 100 مرة. قيل: يا رسول الله، ومن يدخله؟ قال: القراء المراءون بأعمالهم. رواه الترمذي. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam izzotalla ek dustó ahbab ólor dua. Aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñser, añálla dua gorór. Onora beggúnor dua loiyóre Allah añáre bála rakíyore onorar samne házir óibolla toufik dan goijjé. Hé Allar beintaha cúkuriya gorír. Allah aññí onora beggúnore sehet afiyot rakók, iman amolor doulot loiyóre mout foijjonto tákit faribálla toufik dan gorók. Amin ya rabbal alamin. Ibá óilde aziya riyar mutaallek daháiballa amol goillé keén óibo de e mutaallek 5 lombóror boyan. Tirmidhi Córifor modde Dowrat Córifor aham hádisor kitab Tirmidhi Córifor modde jildo sanir modde sófa nombor 2300, hádis lombor 2383 lombor hádis. E hádis ibár modde Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu rewayat gorédde hádis ibáre, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "تعوذوا بالله من جب الحزن." Sáhaba ólore endilla zará anewala ummot asé, ítara beggúnore ekká taalim diyé. Taalim dibar cómot de, emmá de añára tó nuaccílam, sáhaba ólore hoiyé de, zeçé añára ibáre bútore dhúkai así. Keén hoiyé? "تعوذوا بالله من جب الحزن." Tuáñra Allattú modot tolob goró, zeéne tuáñrare Allaye jubbil hazonottún tuáñrare Allaye basa. Tuáñrare Allaye basa fán, Allattú modot tolob goró, Allattún fana modot tolob, modot só, zeéne tuáñrare Allaye jubbul hazonottún hefazot goré. قالوا يا رسول الله وما جب الحزن؟ Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, jubbul hazon haré hoó de? Jubbul hazonottún one añáráre Allaye basaibálla modot tolob goittó hoór. Jubbul hazon yían zaga bicí hótornak fallai. Jubbul hazon haré hoó de one añáráre ekká hoó na." قال, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jubbul hazon haré hoó yíanor boyan diyé de, hoó de, "واد في جهنم يتعوذ منه جهنم كل يوم 100 مرة." Hoó de jubbul hazon hoó de jahannamor modde ekkán wadir nam. Wadir duiyán tofsir goijjé. Wadir ek tofsir óilde uggúa bicí mur uggúa kuwa. Zibá jahannamor modde asé, ze kuwa íbattún oinno oinno jahanname fottí ek din 100 mottor dóre fana sa. Eccón mottor dóre fana sa mani murad óilde bicí bicí fana sa. Jahannamor mazé eggúa kua asé, ze kuawa bicí mur, bicí perecanir kua íba, ocántir kua, musibotor kua jahannamor mazé asé, ze kua íbattún basibálla fottí ek jahanname hoóde ek dinor mazé cót mottor ki goré, Allattún modot tolob goré, Allah tui añáre jahannamor mazé wadi asé, tuáñre tui ki goris, hefazot goris. Jahannamor mazé zibá kua asé, íbattú añáre hefazot goris, en hoiyóre oinno oinno jahanname bóle ek dinor mazé 100 mottor dóre Allattún modot tolob goré. Accá, ene hotá. Yárfor arek tofsir óilde hoóde wadin mani dunú dhákottú, mesal añárar héçe hodún zaga asé dé, murar mazé dunú dhákottú, sairó dhákottú far, mazé ekkán kiré zaga. Hémmikká mur zaga eriya. Híyanor mazé foille uor mikká, híyanor mazé gilé uor mikká uçí aite. Ken hoiyé dé, hodún mura, mura sairó dhákottú asé, mazóttu ekkán kúla zaga asé, zaga yá bicí mur. Mura yó sairó dhákottú uñsol óile mazóttu ekkán kúla zaga tákile yían bicí kiyó muro. Zaga yían goiyáke saite eggúa kiyór dóil lage ré. Uggúa mur uggúa kuar dóil mikká lage. Hóde yá yó endilla ekkán zaga jahannamor mazé asé. Yíanor nam óilde ki ré? Wadi. Ziyán bicí perecanir zaga, Jubbul Hazan bicí perecanir zaga. Accá, ene hotá. Ei yíanottún Allar nobiye hoódde fottí ek jahanname ek dinor mazé 100 mottor fana sa, tuáñra yíanottú ki saiyó? Fana saiyó. Basibálla Allattún modot tolob goijjó. Accá, ene hotá. قيل يا رسول الله ومن يدخله؟ Ítunor mazé sáhaba ókkole, Rasulullah, sáhaba ókkolor bútottu uggúa sáhabaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore sual goredde, ya Rasulullah, endilla hótornak jahannam yíanor mazé honnúa zaibo dé? Endilla hótornak jahannam, perecanir zaga buli hoó, yíanor mazé honnúa golibo dé? Hon sefat tákile yíanor mazé za foribó dé? One ekkána gorí añáráre boyan do na, zene añára héndilla sefatottún basit fari fán. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم boyan diyé dé, القراء المراؤون. القراء المراؤون. Hodin óilde ek lombor mazé uo kari ókkol, ze kari ókkole, atmane ze hotá, kerat fore de, Kuran fore de, maincóre daháiballa. Zará o kari ól, ze kari óle Kuran telawot goré dé, ítarar amól hín maincóre ki goríballa, daháiballa. Atfenan. E ítara hóde zaga yíanor mazé golibo dé, jahannam yíanor mazé zaibo dé. Arek tofsir óilde hóde القراء المراؤون, mani kurra ottú murad óilde ebadot goróya. Uwa ebadot goróya maiyafuain morotfuain, ze ebadot goróya maiyafua morotfuaye ebadot goré dé, hóde ítarar amaloré maincóre daháibolla. Hár o maiyafua morotfua, ze maiyafua morotfuaye Allar ebadot goré dé maincóre daháibolla. E ítara Jubbul Hazan jahannam yíanor mazé dahel óibo dé. En hoiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ki diyé? Boyan diyé. E hísafe hás gorí, e Jubbul Hazan ze jahannamor nam hadisor mazé aiccé, ziyánottú Rasulullah sallallahu alaihi wasallame tamam sáhaba ólore, anewala ummot beggúnore, ki hóde basibálla Allattún modot, Jubbul Hazanottún basibálla fana saito hoiyé, Allattún modot tolob goitto hoiyé, sáte sáte añára Allattún Jubbul Hazanottú basibálla modot tolob goijjúm, Allattú fanaye saiyúm. اللهم إني أعوذ بك من جب الحزن. اللهم إني أعوذ بك من جب الحزن. Allah, añí onottú modot tolob gorír min jubbil hazan, jubbil hazanottú tui añáre ki gorí, hefazot goríc. Ar emme dua goríle honna gorá foribó de, Allahumma inni a'udhu bika min jubbil hazan. Allah, añí onottú modot tolob gorír, one añáre jubbul hazanottún ahérator modde hefazot goijjó. Dui lomborot, añára fottíkkán amolore Allare razi goríbar niyot loi goríyum, honó kiyóre daháibar niyot loi nogoijjúm. Daháibar niyot loi goijjí de óile sówab de nofaiyúm de nofaiyúm, bála amol goijjí de yíanor sáñte sáñte añáttu kiyamotor din jubbul hazan jahannam yíanor mazé zagói foribó, ziyán bicí perecani de ocántir zaga, ze perecani ocántir hód nái. Ítalla bóli yíanottú oinno jahannamot de ki saádde, fana saádde fottí ekdin. Allah onorare jubbul hazanottú basait fari fán. Allattú modot tolob gorit faribálla Allaye toufik douk. Maincóre daháibar niyot loiyóre bála amol gorí de, íntunu basait faribálla. Maincóre daháibálla bóliyóre Allar ebadot gorí de, íntunu basait faribálla. Allah añára beggúnore toufik dan. عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك. رواه أحمد. Ahmod Córifor rewayot, hádisor uggwá kitab asé, zibar nam óilde Ahmod Córif, ziba douraye hádisor modde fora, 12 jomator modde. Caddad bin Aus roziyallahu anhu rewayot gorédde, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, hóde añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de fúinni. Keén hoiyé? يقول, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, من صلى يرائي فقد أشرك. Ze honókiye nomás foijjé maincóre daháibar niyot loiyóre, فقد أشرك, te hóde cirik guná goijjé. Ze honó imandar maiyafua morotfua foros nomás ya tahajjudor nomás ya nofol nomás foijjé, murad moksód óilde maincóre dahón. Endilla bouwe zamaire dahón, hóor horire dahón, cagirot fuain de forainda fuain ókkole ustad ókkolore dahón. Otfua ene hotá, endilla cóñçoye borore dahón. Húlasa daháibar niyot loiyóre ze imandar maiyafua morotfua nomás foribó, iba foros nomás óile ók, nofol nomás óile ók, فقد أشرك, te hóde cirik guná goijjé. Cirik guná goijjé mane te de nomásor sówab to nofaibó, to nofaibó, maiyafua morotfua íbaye, bolke aró uzan azabor mustahek boni zaibó goi. ومن صام يرائي فقد أشرك. Ze honó imandar maiyafua morotfua ruza raikké daháibar niyot loiyóre, ar ekzonore daháibar niyot loi añí ruza raikkí en hoiyóre gom kúalaibar niyot loiyóre ruza raikké de óile, فقد أشرك, te yó hóde cirik guná goijjé, maiyafua morotfua íba cirik guná goijjé. Ruzar sówab de nofaibó de nofaibó, aró uzan uldha íbattún guná óibo, azabor mustahek bonibó. ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Eilla ze honókiye sodka goijjé maincóre daháibar niyot loiyóre, فقد أشرك, te yó hóde cirik guná goijjé. Murad óilde على هذا القياس, zedún bála amol asé, murad banai tinnán no, murad óilde hádisor zedún bála amol asé, Allah, Allar Rosule goitté hoiyé de amol ókkol asé, amol inore tuñí Allaré razi goríbar niyot loi nogoríyore, maincóre daháibar niyot loiyóre goijjó de óile, yíanor modde sówab to nofaibá de nofaibá, yíanor modde uldha cirikor guná óibo, cirik guná óibo, otfua ene ze hotá. To cirik guná zinneki asé, ín Allah tabarak wa taala maf nogoré. Cirik guná baade oinno guná ziín asé, Allaye ki goré re? Maf goré. Kintu ibá óilde cirke hófi, cóñço cirik guná. Cirik guná dui kisím, uggwá óilde boro cirik guná, ibáre cirke azim buli hoó, ar uggwáre hoóde cirke sogir, cóñço cirik guná. Cirke azim, boro cirik guná ziínore Allaye honóttu maf nogoríbo, ín óilde Allah baade ar ekzonor ebadot gorá, bil fuza gorá, oin fuza gorá, mutti fuza gorá, ín Allah honóttu made maf nogoríbo. Ar uggwá óilde cóñço cirik guná, maincóre daháibar niyote ki goijjó, ebadot goijjó, maincé gom hoibálla ekkán bála amol goijjó, otfua ene ze hotá. Endilla endilla ziín asé, tóile íin óilde Allah tabarak wa taalattún no buzíyore goijjó fora de maf saiyó de óile Allaye ki dibou? Maf dibou. Kintu ebadot goijjó de maincóre deháibar niyot loiyóre, ínor mazé ki fana zaibou? Sawab fana zaibou. Ítalla Allah onoráre fottí ekkán bála amol goríbar cót sirif Allaré razi goríbar niyot loi gorí. Ar uggwá hadis Ahmod Corifor rewayot, ziín ehónor zomanar mazé bicí faa zar. Allar nobiye ó de hotá yián hoiyé, keén hoiyé? عن معاذ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون في آخر الزمان أقوام إخوان العلانية أعداء السريرة. فقيل: يا رسول الله، فكيف يكون ذاك؟ قال: ذلك برغبة بعضهم إلى بعض ورهب بعضهم إلى بعض. رواه أحمد. Ahmod Corifor mazé aró uggwá hadis aiccé, zibar rawi óilde Hozorot Muaz roziyallahu anh, zibare Yomonor amir banaiyóre di feçáil, ei Muaz roziyallahu anhu rewayot gorédde, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, يكون في آخر الزمان أقوام, ahéri zomanar mazé hodún manúic ókkol duniyar mazé endilla foida óibo de, ahéri zomanar mazé kessú manúic endilla aibó de, hóde إخوان العلانية أعداء السريرة. Zahéran ebáfe tuáñlloi solibó de, ebbe cúddor báiyor dóil gorí solibó. Zahéran tuáñlloi endilla dustidari gorí solibó de, tuáñttú lagibó de, ibá tuáñr báiyor dóil. Engorí tuáñlloi dustidari goríbo zahéri. Hóde أعداء السريرة, kintu batini etebare otfor hoga ibá tuáñr ki bonibó re? Ducmon bonibó. Ibár batinor mazé, ibár kolbor mazé tuáñllai ducmoni furaiya asé. Kintu zahéran soler de tuáñr afon báiyor dóil, dustó boniyóre tuáñlloi ki gorér? Soler. Endilla uggwá zomana, ahéri zomanar mazé, endilla uggwá wokto ahéri zomanar mazé aibó. Sáhaba ókkole sual gorédde, فقيل يا رسول الله، فكيف يكون ذلك؟ Ya Rasulullah, hóde yián hon wajá loiyóre óibo de, hon wajá loiyóre uggwá bái zahéran sailé báiyor dóil gorí solibó, dustidari gorí solibó, batenan sailé híba ki hóde zibáre zahéran bicí muhábbot gorér, íballai ducmoni rakíbo, yián hon wajá loi rakíbo de? Muhábbot goríbo de yiánor wajá ki? Báiyor dóil gorí, báiyor dóil boniyóre, dustidari goríyóre, muhábbot zahér goríbo de, híyanor wajá ki? Goros ki? Batenan ducmoni goríbo de, yiánor wajá ki? Yiánor goros ki? En hoiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottún sáhaba ókkole sual goijjé. قال: ذلك برغبة بعضهم إلى بعض ورهبة بعضهم إلى بعض. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame juab diyé de, hóde yiánor wajá óilde, haron óilde, hóde húlasa duniyawi goros loiyóre goríbo de. Duniyawi faida hásil goríballai tuáñllai, tuáñttún duniyar mazé faida hásil goríballai zahéran dustó bonibó tuáñr. Otfene ze hotá, ar eddágottú ammottú tuáñre faile ekkuare gujja mari diballai. Otfene hotá, tuáñllai batenan ducmoni rakíbo. Etóle zahéran dustó bonon, batenan ducmon bonon, yiánor goros óilde, buniyad óilde, wajá óilde, hás goríyóre zati goros. Nizor zati goros hásil goríballai tuáñr zahéran dustó bonibó, batenan tuáñr ki bonibó re? Ducmon bonibó. Allaré razi goríbar niyot loiyóre no bonibó. Tuáñre muhábbot goríbo de Allah ki wasete, tuáñlloi ducmoni rakíbo de yó Allah ki wasete, éilla no. En óile de yián to bála maincór sefat. Uggwá maincóre muhábbot goríbo de yó Allah ki wasete, íbar bútore bála sefat de kiyóre? Muhábbot gorón, Allah ki wasete, yián óilde imandar ókkolor sefat. Endilla uggwá maincór bútore hóraf sefat de kiyóre? Híballai ducmoni rakón, kolbor mazé, otfene hotá, yián imandar ókkolor kire? Sefat. Kintu duniyar gorosor niyot loiyóre, duniyawi goros loiyóre, nizor moksód hásil goríballa uggúa báiyoré tuñí zahéran muhábbot goró, bicí ador dahó, íbattú zene kessú thiañ foicá háit faro fán. Kintu batenan tuáñttú íballa bicí ducmoni asé, moókale faile mari diba, íbaré tuñí hótom gorí diba. Zeilla niki añárar elakar mazé ekká añára wakiya dekkí dé, hás dustóye dhahai loizaiyóre nizor dustóre ducmon ókkolóre gosái diyé. Ótfane de hotá, te dustóye dustóre dhahai loizai, zahéran dustóre. Añárar bácar mazé íbaré ki hoó de, bon hoó de, eri bon, bon. Añárar bácar mazé íbaré ki hoó de, bon hoó de. Bonoré bone dhahai loizaiyóre gosái diyé goi de, hontarar muttún gosái mane ki átot dóri gosái diya foron niya. Itaráre hoór ki tuáñra folana zagat táikko, aññí íbaré dhahai aní mikká tuáñra mari diba. Te ducmon ókkol toiyar táikke doot loiyóre, toi fúañijjaye ki goijjé? Uitará zikká ze zagar mazé toiyar táikke, hé zagar mazé dhahaiyóre loigiyé. Toi hás dustó nizor uggúa bon, nizor bone ín goríbo de ki hoit fare né? Toi fore zaiyóre ói zará toiyar táikke kotol goríballa, ítara ki gorí felaiyé? Kotol gorí felaiyé. Etolla boilde zahéran dustó, batenan kiré ducmon. Endilla bana añárar elakar no fottí ek farar mazé endilla asé kessú manúic ókkol. Ótfane hotá hás gorí ene de munafek ókkolor sefat eriya. Zahéran dustó, batenan tuáñr ducmon. Zahéran tuáñr sámne tuáñr loi gom kúalaibó, tuáñr aiddo nigiyé de óile tuáñr mukálef fáth goríbo, tuáñre tuáñr hamottún félai dibolla, tuáñre tuáñr izzotor mazé, tuñí izzotor zagar mazé asó, híntu tuáñre beizzot banai félaibolla kucíc goríbo. Ín óilde munafek ókkolor sefat. Etolla ín goríbo de kiyólla, duniyabi goros, duniyabi faida hásil goríbolla goríbo de. Éilla hodún manúic Allar nobi hoódde ahéri zomanar mazé aibó. Toi ítalla hás gorí manúic ókkol loiyóre hádisottu buzá zadde, tóile hotá yián, manúic ókkol loiyóre dustidari goríte saáiyore gorá foribó. Gujjaga saáiyore dustidari gorá foribó. Gujjaga saáiyore dustidari nogorá foredde óile nogorá foribó. Kiyá? Dustóye, añárar decór mazé ekká báca asé, dustóye ki há de bóle, gusto há de. Ótfane de hotá. E hísafe hás gorí Allaye onoráre dinor bála alem ókkolore, dinor muháddes mufti ókkolore, dinor bála bála amir ókkolore, zine janmal kurbani gorér Allar dinor hátere, éilla dinor bála bála háji ókkolore dustó banait faribálla Allaye onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ze honókiyóre muhábbot goijjum, Allah ke wasate goijjum. Ze honókiyólla bogz rakiyum, Allah ke wasate rakiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.